þetta eru svona fyrstu viðbrögð strax í leikslok. Það er svona súrsæt tilfinning. Þetta er, við þetta vorum hefði ekkert unnið þetta inn í lokinn, en þú veist að þetta kemur fyrir á bestu bæjum og menn klúr í vítum, þannig að Þröst búin að vera svo örugur í vítum, þannig að það ekkert eitthvað áfellst hann, við áttum bara að klára þetta fyrr, þannig að bara súrsæt tilfinning. Hvernig fannst þér leikinu spinnast? Rosa sveiflukenndur, hreint út sagt, þannig að þetta var svona upp og niður allan leikinn, hvort sem að við byrjum ágætlega, komumst hvað þremörkum yfir, komast þeir þremörkum yfir, og þetta er svona víð og dreif bara allan leikinn, sko, þannig að þetta er mjög sveiflukennd. Þú náttúrulega lendið 6 mörgum undir á kafla 2014. Karakter um það síður að koma sterkir tilbaka og í rauninni vera með leikinn í höndunum og í lokin? Algjörlega, við hérna, þetta ekki gert fyrir áramót og það sýnir svona styrkinn sem vonandi að koma í lið og búin að vera stígandi magnandi núna síðustu vikunni hjá okkur. Þannig að við hérna, vonandi bara heldur þetta áfram. Allt annað haukalegið einhvern veginn eftir HM pásuna, hverju hafið þið verið að breyta? Hvernig nýttu þið fríi? Mennið þetta bara nýttu fríi vel og lyftu vel og gerðu þetta vitið skilur, það var ekkert hálgók í hérna í janúar, menn bara lyftu og gerðu alltaf vitið og vissu hvað menn átti að gera. Og rétt í lokin, svona framhaldið á mótinu, einhverju áttaleikir eftir, sjöleikir núna, hversu ofarlega geta haukar klifra töfluna á þessum sjöleikir? Við tökum bara einn leik fyrir einu, þetta kemur í ljós hvar við endum í lokin, en við horfum upp á við, við horfum ekki niður á við og við ætlum bara að halda áfram okkar siglingum.